Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina kaluaina thuanc riu e. Zaucna bammei gaymei meic guayna khou Ravguangc ruina sei ni kaluaina bumei tuang suaihiam tiiloumei sw kan diu o. Kumna ai asei ai meic guayna khou salou nimei thu, sei aniu ruina agun nang khwanna bammei tingkum kahaw rap khou ruina neihlamei Christmas ta guang dat puni the, tabui ni guang dat puni chuni ta aniu agunna khwanna bammei tei, nang ai asei rigunna dungc khwan nam the tiki nang ai asei aniu tuang ram rigun kiu, aniu tuang ram chamdanv kiu, tabui tuang thiak khou nang chamdanvna bam tuang cho? Asei kandihmei maansei nunc guay rui Christmas khang rui ta chamdanvna bammei pey kanei the. Kazat kazat khou chamdanvna bammei. Tiki nang le ai asei chamdanvna bammei kiu, Ravguangc rui chwnmei tuang thiak khou chamdanvna bam tuang de. Chamdanv thu chamdanv bam ki, baihmei tuang thiak khou chamdanv nimei twn ram makna baih thangc chamdanvna bam tuang ni. Aniu mata kazauc chamlou khou ta tuang e. Kumna asei khou thauna Sunday kathumhna khang di the. Aniu rui khwanna bammei Christmas guang tang nimei hei. Kumna tingmei pa ti thu zaeng suina padeih nthuan kari pa thau bu khou asang mak khe. Kum tina asei kandihmei maansei nunc guay rui chamdanvna bammei hei Christmas khang rui twmei hei taw hei December tarik 1 nthuan kapa thau kani the. Christian dominated tu swmei tuang state, country ram ni the, district hei guay khou tu lighting ruina sarinna thau kei puni the. Preparation tei aniu kahow the tw tuang e. Tiki ai salou nimei thu nang asei aniu prepare sw bammei hei aniu tuang chamdanvna bam kiu, aniu tuang preparation kiu, Ravguangc rui chwnmei tuang Bible, biblical tuang preparation dei twmei hei aniu meic guayna asei kakhatlou khou tw tuang e. Asei maansei guay rui chamdanvna bammei tuang nature, nature of preparation for Christmas. Christmas khang rui maansei guay rui chamdanvna bammei tuang thiak hei kazat peyna khou chamdanvna bam e twmei tuang lam kiu kum cho tu e the. Asei hei 2024 tuang Christmas lui rap twmei tang, the next day, aniu sing lungmei guay thu kailou tan sw tan rui ta rana, num bang ngau bang khou tat ri the. Nkun tuang Christmas khang rui, guang datmei tuang Christmas khang rui, aniu hei chamdanvmei kahow the tw tuang e. January, February pa kani the, khouringh guak ni guay ni Christmas guang datmei khang rui aniu chamdanv ni, guak hin rui kahow the. Ramhmei tei guay hei group group swna aniu guay thu kummei ruina zaeng ta lana Christmas guay khang rui tei aniu guay preparation sw e. Hei tang khou rui kaneimei khou ruina nap tu gaymei Christmas guang pw thu kiu, mi tuang nap za hei akai banna tuna ngai khang. Aniu za tang sa tei thu, guay nzanglou tuang baihmei tuang tu bai bam rui aniu sing tuang ngau khou sa tei, sajei nap twmei hei tu gay liangmei the. Christmas guang pw thu kiu akai sajei nap tu khang, mi ntiang duina kummei tuang nap tu gaymei nap the. Kumna khou tei lou daw thaumei ganv khou ruina, akai sajei nap asei kum ling lana Christmas guang tei tu khang the, aniu tuang preparation the tw tuang e. Kumna sajei nap hei tu gay e twmei tuang proof kiu akhat nai, nkoumei guang, mansw ganv thei lungc keyna sei tu kamei thei kanimei tuang ganv tangpui ganv khou, mi kanei hei thu ai thei kamei tang mak si nuh the tw saloumei khat nai e tw sa e. Mi khou twna kalun how gaymei ni pang taanv tho, pang taanv si nuh the tw sa e. Kumlana sajei nap hei ni pat taanv tho tw sa e. Mi rui dinhmei kabah thu sajei nap hei ntiang duina kumna banchina baloumei ganv khou tu gaymei tuang nap. Alau guay ganv sa thu taw tu tow bam khou lak khe sajei nap twmei hei. Kumna asei aniu ai salou nimei thu, aniu heikummei tuang preparation hei kandih zat thangc thu, Christmas guang ta pw thu rui, January khou rui lou daw thau rau khou aniu preparation ni kahow the tw tuang e. Ganv sa kummei sei hei, December tarik 1 pa ri thu, house katuang kai, building mathuan heizu heizu mei tei painting kahow the. Gay gaymei tuang colour ruina kaban kung kungmei tuang weather seal kummei rammei the sei hei, kum sa khou zu waterproof painting kaman kung kungmei kai tin tei thau puni the. Heina ram makmei sei thau kummei ruina Christmas taw thu guang kun the, December tarik 1 thuan ta pat pan thena, gari guay hei servicing kahow the. Christmas khou akai tuang family mei tuang gari khou amanna lungcgaina dungc ta khang, asei company workshop tuang servicing centre guay khou pack pung padeih pung dingna nang sei servicing sw khang di the. Gari hei Christmas khang rui twna prepare kahow thena, asei hei puan piu puan rai kaman kung kung kummei sei aniu laa kahow bam the Christmas khang rui, Christmas khang taw sa kamei guay hei. Kumlana sei hei lighting la sa kamei kumna lak, lak padeih pung sing keyna lighting sw bammei nai. Christmas guang pw khang rui, Christmas khang rui. Asei December tarik 1 parap tu kani tu whole Nagaland, Kohima, Dimapur rammei tei baihmei tuang state kaguay khou hei nang lighting how puni zingmang sa. Se, taw aniu hu nai bammei tuang kai hei zauc o se. Heikummei tuang kai, heikummei kai ram gay, heikummei tuang decoration khou kummei lupa lak mbu khou kummei tuang decoration tei taw ni howna bammei hei. Kummei zaeng khou rui ai sei salou nimei ta, aniu guay tuang preparation hei Christmas khang rui twna khouringh khou na the, nap tu gay zang gaymei tingkum kahow khou rui kahow, chamdan thau the, kai sam how gay khang painting kahow the, gari hei nungaina thau khang Christmas guang pu ti ka preparation hei, pheyban gaymei, lighting kaman kungmei gaymei, aniu hei preparation sw the na. Ti aniu tuang preparation hei mi khou tu rui nganvlou tuang. Gay thangc tu ni taw sa kamei tuang preparation khou tu rui na nganvlou the. Mi ti hei aniu Christmas khang rui ta chamdan bammei the twna sa tuang. Tiki the real preparation, kachang kalingmei tuang preparation chamdanmei khou tu tabui cho twmei aniu zauc gu khou nai e ti tuang e. Nguay mi guay kani chamdan ni de. Nap tu gay zang gaymei, tu gay zang gaymei tuang puat. Ram ti kai sam kani kasiam chui bam ni de. Lighting decoration sw chui bam ni de. Gari kani kasiam chuina thau bam ni de. Tiki beyond that, mi ru khou tei aniu hei prepare sw khang mpeyna nai hei ti tuang e. Kumzaeng khou why Christmas? Asei aniu Christmas sw bammei hei tabui khang cho, tabui hei Christmas cho, tabui ta Christmas cho. Kalam thu bam Jisu Khrista asei mi tuang paap kandih ti kanlou khang, gulou khang, maansei lwn swna chaguan guang nimei ti hei aniu rigunna asei hei mi chaguan guangmei ta tei aniu neihla zang gayna ariu lung khwan nunc tuang e ti tuang e. The prophecy of incarnation. Jisu Khrista hei Ravguangc de. Tiki thu kamei maansei chaguan lana maansei guay tuang paap kuaklou khang kamei incarnate, guali guang puni e twmei tuang prophecy hei tingkum phay chanei, 700 years before Christmas, Jisu Khrista puatloumei hu khou, tingkum phay chanei hu thangc rui muhzwng Micah khou, ramei ti muhzwng Isaiah khou dinc kasuaklou tang the ti tuang e. Micah 5 tuang 2 khou zauc tei ni guay how puni. Bethlehem Ephrathah, nang hei Juda khou nthiam liangmei kaidai akhat e twna sa e. Tiki nang khou rui, ai rui Israelmei tuang kaipouc tiiguanglou puni e. Mi thow ta sa tuang cho? Bammei Jisu Khrista asei hei incarnate, maansei lwn swna Ravguangc tei, maansei lwn chaguan nimei tuang lam tei, tingkum phay chanei hu thangc muhzwng Micah khou, mi hei muhzwng Micah rui prophesy dinc kasuaklou tang the ti tuang e. Isaiah 7 tuang 14 khou zauc tini how dat puni e. Liuchang akhat rui kapumc ritna mpouh ganv khat puanc puni the twna sa e. Kazanc rui Emmanuel twna kaw puni. Emmanuel samei God with us, Ravguangc le aniu kaganv kathuic ni bam cham tan tanmei Emmanuel tuang e. Kazanc Emmanuel twna phuak puni. Taw sa kamei mi tuang prophesy, mi tuang prophecy swlou kamei guay hei Ravguangc rui maansei, Ravguangc na maansei swna chaguan guang nimei hei 700 years, tingkum phay chanei hu thangc nimei dinc kasuaklou tang tuang the ti tuang e. Mi dinc kasuakloumei ti dinc kasuaklouna taanv kan bo. Kumna dinclou hei tei twna taanv kan mak e. Tiki fulfillment, tinthuilou kanmei, Matthew 1 tuang 18 khou rui 25 pa kei the. Isaiah khou, Micah khou, aniu tau hei palou kamei muhzwng guay dinc kasuaklou kamei tei fulfill sw kan the, pat kan the ti tuang e. Kumna sei pat kanmei tuang tingmei ti tei sei aniu Christmas Day rigunna mi hei observe sw khang, Jisu Khrista guang puanclou kamei tuang tingmei ti sei aniu hei ngakna bammei tuang e ti tuang e. Kumna zaeng khou kaneimei khou zauc e tei the purpose of incarnation. Tabui khang, tabui tuang zaeng rui, tabui sw khang, Ravguangc na ku maansei swna chaguan bam tuang. Mi katuang purpose nai e ti tuang e. Kalam thu sei hei, maansei nunc guay rui machunmei makmei, diugaymei makna bammei maansei nunc guay ta tei hope, machunmei, namni lwmgaymei tiilou khang Jisu Khrista sei guang puanclou tuang e, incarnate, maansei lwn swna guali guang tuang e ti tuang e. Mi hei the the purpose of incarnation. Sei aniu Christmas, Jisu Khrista guang puancloumei tuang tingmei ta agunna bam kiu, Ravguangc tei maansei na lwn swna chaguan guangmei, guali guangmei tuang tingmei ta sei aniu mi hei neihla bam tuang e. Guali guangmei tabui sw khang, nang khou machunmei hope, diugaymei, machunmei tiilou khang. Mi khou tabui tuang nang diu si bam tina, tabui tuang diugaymei mak bam tina. Aniu hei Eve kanei Adam, Eden tuang pikuang kathauna aniu ti paapmei di the twmei kumna aniu how e. Maansei guay paap sw ngam the, mi paap zaeng khou rui, mi tuang paap man di thu, aniu tingsaengzaeng mei kuang khou thei kani ding the ni tei aniu khou machunmei makmei, aniu diu sina bammei tuang panty khou lungc bam tuang the ti tuang e. Mei kuang khou ryanra bam puni ding the ni tw bammei tei, mi tuang ram ryanra, mi tuang hopeless, machunmei makna bammei tei tei sei Jisu Khrista guang pualoumei paan aniu khang machun gaymei tiilou da tuang the tw tuang e. Aniu diu gaymei nai de the tw tuang e. Romans 5 tuang 2 khou kumna hylou e. Khrista rui aniu ta ntaw aniu laatow bammei Ravguangc zauzian khou, ntaw aniu Ravguangc tuang zauzian laatowna bammei khou mi hei kumna laatow tuang lwmpui paan rui phungc guanglou the. Lwmpui paan rui phungc guanglou the. Kumna Ravguangc tuang hymdaihmei tei aniu le laa punimei khang tei, laa punimei khang tei lwm gayna neihlana bam the, neihlana bam e. Ravguangc tuang zauzian, Khrista rui sei aniu guang theiloumei, guang pualoumei, guang theiloumei, mi paan khou rui sei aniu diusina bammei, aniu khou machunmei makna bammei, hope makna bammei tei, asei thu Khrista ta laaloumei nunc guay thu meic kuang khou gut dat ni tu ram the. Tingsaengzaeng neihla zaeng gaymei tuang panty khou aniu lungc cham puni the. Diu gaymei mi tuang hope, mi tuang machun tei tiilou khang guang tuang e. Mi laatow nimei kiu asei Christmas tuang preparation. Nang lung, alungning khou Jisu Khrista guang pualou khang aniu lungning laalouna, aniu tuang lungning ni prepare sw bammei nunc guay khang tei mi tuang machun hei laatow puni e ti tuang e. Kaneimei khou rui nchunzaenghmei tiilou khang sei incarnate, Jisu Khrista rui maansei lun chaguan guang tuang e, guali guang tuang e ti tuang e. John 16 tuang 33 khou zauc e the. Mi mbaanv khou nangniw khang ryanra ryanriumei nai puni. Ryanra ryanriumei lungctow ni tu ramei twna samei. Ryanra ryanriumei lungctowna bam puni, nai puni de. Tiki ping riu twna sa e, tiki ping riu. Ai rui mbaanv ta ngamlou kan the. Ai rui mbaanv ta ngamlou kan the. Mi tuang paap ngam guay ti tei Jisu Khrista rui ngamlou kan the ti tuang e. Nang lungning khou nang taw tingdiumei, nchunzaenghmei makna, padup padihna pingmei rui nang khou nai dat nuh mak khe ti tuang e. Ai mbaanv ta ngamlou kan, akhou lwmlou thu. Kumna tei nang lungning khou zu zumei, nang pumc si bam nuh e, nang lungc si bam nuh e, nang khou guang tang bammei azu nai bam nuh e. Tiki mi tei rui tu mbaanv khou tei nang mi tei lungctow bam puni de ti tuang de Jisu Khrista rui samei. Tiki the rest mi pa khou tei nang lung gay dat khang mak khe. Mi guay tei ni ai rui nang ta kanlou bam puni de, tigaylou bam puni de, nkhavlou bam puni, khang kagay naimei guay tiilou bam puni. Mi ruc khou tei nang ata laalou kan ni thu, mi tuang mbaanv kadi ryanramei katuangmei azu lungc ariu tow bam sini nang khang tingsaengzaeng tingkauh khou nchunzaenghna lungctow nimei khang tei nang diu gayna, nang khou nchunzaenghmei nang laatowna bam khou tei ta, asei Jisu Khrista guang pualoumei ta ai maansei lun swna Ravguangc na de chaguan guangmei tei ata laalou la tho. Kumna tei nang khang nchunzaenghmei ai tiilou khang guang tuang the. Aniu paap zaeng khang rui na aniu pingmei rui padik bam tuang e ti tuang e. Nchunzaenghmei ni mak khe aniu khou hei. Paap nai timei thu. Tiki thu Jisu Khrista rui samei thu nchunzaengh bammei, nchunzaenghmei makna bammei guay khang tei Jisu Khrista ta laaloumei nunc guay khang tei thu nchunzaenghmei nai puni the. John 14 tuang 27 khou sa e, ai rui nangniw khang nchunzaenghmei tiilou du e twna sa e. Jisu Khrista bam mak sini kamei rui guang pualou lana, ryanra khang na theilou ringcthau dat kan the. Kamei bam mak khe tiki nchunzaenghmei katuang peace nangniw khang ai galou du e twna sa e. Atuang nchunzaenghmei ai nangniw khang tii guang e. Mbaanv rui tiimei kumna ai tii mak ge twna sa e. Mbaanv rui ni aniu khang nchunzaenghmei for some instance tiilou bam nuh e. Sandui sala naimei ganv khou, aniu pum rari gaymei ganv khou, aniu ningmei guay guang tangc mak khou, aniu tatmei guay guang tangcmei ganv khou aniu khang nchunzaenghmei tu nai bam de. Nai bam de. Tiki twmei tuang mbaanv rui tiimei tuang nchunzaenghmei tei rui mei ti tuang e. Complete peace, complete nchunzaenghmei nang laatow ni se thu, mbaanv tuang guay tei rui mei. Tiki Ravguangc tuang Bumaengh rui nang khou lungcloumei ganv khou, nang ravchaptatmei tuang panty khou lungcmei ganv khou, Jisu Khrista ta nang laaloumei ganv khou, nang khou peace of mind, Jisu Khrista rui lou duhmei tuang nchunzaenghmei tei aniu laatowna lungc puni e. Nang kachangc kalingna nang lungning khou Jisu Khrista le ta kamei tingkum sui, mbu tu ai atuang preparation nei baihmei tuang thiak khou prepare sw guang e. Tiki asei thu alungning prepare swlou the, alungning laalou the, nang rui akhou guang lungclouna akhang nchunzaenghmei, nchunzaenghmei tu ai laa ni the, akhang tiilou tho twmei asei ni invite sw ni de. Aniu mei tuang nchunzaenghmei tei laatow, aniu tuang lungning hei prepare sw ni de ti tuang e. Jisu Khrista rui guangmei hei machunmei makmei guay machunmei tiilou khang e. Kaneimei khou nchunzaenghmei makmei nunc guay khang ni nchunzaenghmei laatow khang tiilou khang guang tuang e. Kathumhmei nkhamhmei khou joy. Jisu Khrista rui maansei lun swna incarnate chaguan guangmei hei nang khang neihlamei tii khang, neihlamei tii khang guang tuang e ti tuang e. Mi mbaanv tuang neihlamei ta na ramei mi hei nguay Jisu Khrista ta thayna lungc e ti thu mi mbaanv tuang parui guay ni nang khang neihlamei tuang mbaanv tuang kaning kazauh de. Tiki twmei khou main swna samei hei, ai rui nangniw khang neihla zaeng gaymei tiilou khang e twna samei khou kadai swna aniu ta paap zaeng khang rui, aniu le Ravguangc tuang paap zaeng khang rui aniu hei kariu nuh makmei, aniu hei ntamna bam tuang, Ravguangc le aniu kak khou gap peyna naina bam tuang. Tiki ntaw thu Jisu Khrista rui na mi tei tei, mi tuang gap tei fill up swlou khang, guat tiswlou ta tuang Jisu Khrista lungc guangmei pang reconcile. Tapna bammei paap rui na Ravguangc dang guang nuh makna gap nai bammei tei. Tiki thu ai nang ata akhou lwmloumei nunc guay tei ai rui guat tiswlou ta the, reconcile. Mi hei swloumei tuang ram neihla tei nang laa tow puni ti tuang e. Nguay mbaanv tuang lungc gay singkhiumei, tu gay zang gaymei, phey na phey ban, hei tei ni neihlamei khat de ti. Mi pang khou tei, mi ru khou ta, sei Jisu Khrista rui samei thu, ai nangniw khang guang, nangniw khou guangmei hei, maansei lun swna chaguan guangmei hei, nangniw khang machunmei tiilou khang, neihla zang gaymei tiilou khang, nchunzakmei tiilou khang, paap khou rui sei aniu ta gu duaklou lana, Ravguangc aniu ta guat tiswlou datmei tuang ram neihla tei nang laa tow ni ti thu, asei nang lungning preparation, Khrista rui mi tuang neihlamei tei tiilou khang lang lan pat nang chamdan ni de ti tuang e. Romans 5 tuang 10 khou rui 11 khou, aniu hei Ravguangc khang how mumei sw bam khwan e twna sa e. Ravguangc le aniu zauc ndiang na ngam mak khe na. Paul rui samei Rommei nunc guay khang, aniu hei Ravguangc khou, aniu hei Ravguangc khang, Ravguangc rui thu ram e. Aniu rui na Ravguangc khang hei tina how mumei sw bam khwan e twna sa e. Tiki, Kanac Mpouh theicloumei paan rui aniu Ravguangc le guat sw dat the si. Sei Jisu Khrista maansei lun ta chaguan lam mak la, guang puanloumei na ram mak na kamei rui na, kandih khou, kamei ryanra ryanriu khanglou lana, aniu khang theiclouna ringcthau dat kamei paan khou rui, kazei paan aniu ta guat tiswlou the ti tuang e. Guat tiswlou the. Ntaw thu aniu Ravguangc le guat sw dat the na, kamei ringhmei paan rui aniu ta kanlou rap puni the. Mi tuang joy tei taw sa bammei. Guat tiswlou ntaw thu aniu tingsaengzaeng kamei le lungc cham puni ting the ni. Twmei tuang ram neihla tei nang laa tow khou tu thu, Jisu Khrista ta laalou ni de. Sei Jisu Khrista guang lungclou khang nang prepare sw ni de, nang lungning tei ti tuang e. Ta kamei Christmas azu nang prepare sw lan guang sini, sei guangmei tuang Christmas khou thu aniu tuang lungning hei Jisu Khrista khou, Jisu Khrista rui tii guangmei neihlamei tei joy. Mi kiu tabui tuang, paap khou rui Ravguangc le aniu kakhou ntamna bammei tei, zay kariulou datmei tuang ram neihla tei nang khou ni nai khou tu thu, Jisu Khrista rui nang lung khou guang lungclou ni de ti tuang e. Verse 11 khou, mi na hamh e, nsa e, ntaw aniu ta Ravguangc khou zay kariulou datmei Poubauhmei Jisu Khrista paan rui aniu Ravguangc khou neihla bam e. Jisu Khrista rui aniu guay ta guat tisw zay kariulou datmei paan khou sei aniu Ravguangc khou neihlana lungcna bammei hei Jisu Khrista laaloumei tuang paan khou rui e ti tuang e. Kumzaeng khou nzianmei nunc guay, ai sei meic guayna khou salou nimei thu sei hei, aniu Christmas khang chamdanvmei hei khouringh khou na ni chamdanv do, guat gay si gay, tu gay zang gaymei tuang puat ni chamdanv do. Hei tang khou rui na nang khang phey bang gaymei kaman kung kungmei branded puat ni chamdanv ni de. Kaisam ni decoration sw chuyna sw ni de. Lighting ni tabui tuang kazat azu sw bam lu de. Sw bam lu tw mak ge, mi tei aniu neihlamei lianmei tuang Christmas khang preparation tei, kummei tei apart from that, kadai swmei thu, aniu tuang lungning hei, Jisu Khrista rui sei hei maansei lun sw Ravguangc na de tei incarnate guan lina guang puanloumei tei alungning khou ni sei hei guang bamlou khang, gu lungclou khang, aniu guay tuang lungning tei swn than lana prepare sw ni de ti tuang e. Sei aniu lungning khou mamamei, howtimei, karang zauczihmei, ntha bou lamei, ramei tei kai how tu nimei tuang lungning simei mama, karang zauczihmei, nang lungning khou, lungckim lungning khou naimei tuang simei guay za tei, hei guay tei bam padiklou lana nang Christmas khang sei ai prepare sw bam the ti tina tabui nungc si Jisu Khrista nang khou guang lungcloumei tuang bam mak ge na. Kumzaeng khou sei tuang preparation thu, kalingmei tuang Christmas tuang preparation sw khou tu thu, mbaanv tuang puat rui guay, hei tuang pang khou tei rui nang lungning tei prepare swn than lana nang lungning kai gay than thiak thiakna, sei aniu kai decoration paint sw lana sw chui bammei kum, Ravguangc aniu lungning khou ni gu lungclou lana bamlou khang nang lungning tei swn than khang nai e. Nang lungning ni prepare sw khang nai e. Nang mama zauczihna bammei, karang zauczihna bammei ganv khat ta nang lungning khou simei tuang lungning chwn rina ning padikna bammei, tumba zangba nimei tuang chwn rui, simei tuang lungning chwn rui padikna bam tei nang swn than ganv mak sa, nang tuang preparation tei lan de ti tuang e. Nang tuang preparation tei katun ram mak ge. Katun cha makmei tuang nang preparation de ti tuang e. Kumzaeng asei kandih tuang puat guay, puat rui guay tuang preparation ru khou tei, kachang kalingmei tuang preparation sw khou tu ti thu, aniu lungning e swn thanlouna, aniu khou kalingmei tuang hope machun gaymei, diu gaymei tei laatow khou tu ti thu, nchunzaenghmei kalingmei Jisu Khrista khou rui guangmei tuang nchunzaenghmei khou laatow khou tu ti thu, Neihlamei kalingmei Jisu Khrista ruina aniu tuang paap kuaklou lana, aniu ta guat tisw lamei tuang lam neihla kiu nang laatowna tingsaengzaeng tingkauh thangc na neihlana lungnimei sw kho tu e tei thu, aniu lungning hei zwn than aniu chamdanvmei nunc sw ni de. Nchumhmei kalingmei tuang thiak khou aniu chamdanvna lungc khou twmei meic guayna khou kumna kariatlou nimei tuang the. Nang asei chamdanvna bam nuh e, tiki kandih tuang purui guay chamdanv bam nuh de. Chamdanvmei tw mak ge. Mi tuang chamdanvmei guay tei thu secondary de. Tiki thu mi tei thu ramh akhat ga di e tuang e. Nang thu ramh guayna sei thu Christmas ganv ni luai the, kai decoration atuang gari servicing sw luai the, kai painting sw, lighting luai the, everything okay tw bam nuh e. Nang ramh khat ga di e. Ramh khat ga di e mean nang lung tei nang swn than mak ge ti thu, nang tuang preparation tei ga di e ti tuang e. Kumzaeng aniu guay lung, aniu guay tuang lungning hei swn than lana aniu lungning khou chamdanvmei naina Jisu Khrista ki guang lungclou aniu khou machun gaymei, diu gaymei, nchunzaenghmei, neihla zaeng gaymei tuang Christmas kiu sw khou twmei meic guayna khou kariatloumei tuang the. Swloumei guay khou Kaipouc Ravguangc ni mbumei tuang suaihiam, neihla zaeng gaymei, machun gaymei, diu gaymei, laatowmei tuang Christmas swmei sw kandiu tho. Amen.